Hello viewers, welcome back to the channel. It's me, John Lalsandam Hmar, and you are watching my channel Hellhole. Tuta ṭuma video ei siem tum hi RPC Ṭhalai Pawl Diphu-a mihai picnic fena video ka hung siem tum a, tuta ṭum hin hi ka ruolhai chun lo fe vong ta, kei hi zingkar inthawk khan duty-a fe ka nia, ka hung kir chau a, tun dar 1 an ri ta ding a. An lo la um am, an um ta naw am a ni ti chu ieng am ka hriet naw a, ka contact thei naw leiin anni khawm. A san chu an picnic spot hi Diphu inthawka kilometer 20 vel a hla a nia, Seloni picnic spot inhawi em em a nia. Chutaka fe ding ti a nia. Chutaka, chu hmuna chun tuhin ka fe mek a, lam lai ka la zuk chat a. Hi vlog hi ka lo hung, vlog chungchang ka lo hung hril a nih. Tuhin hma tieng iengtin am picnic an lo la hmang am, an lo la hmang chun chu an hmang dan hai le an um dan hai vel hung la tum ka ta. Aw, tun hma tieng ei en pei thei aw. Aw, tu khan ka tlung char a, a hmun hi Seloni ka tlung a. An lo la um a ni ti thu tu khan ṭhalai member pakhat kan tuokpui a. Buom kan la fak naw, kan la um a nih an ti a. A ṭha a ngai ta tuhin. Hei fe pei le mei ti. Hieng lai hi thlai an sungna hmun a nih. Hei lang ei ti. Ehe, a dangdai de aw, a chunga mei an sem a ni lai chu. A chunga mei an sem, bu an sung a nih. Bu am a nih, bu ni awm tak a nih. A nal khawp el. A chung tieng deu le hnuoi tieng deu an ur a nih. Hi tieng hin chutney an hnik awm de aw. Dal hai le. Ana mihriem an va tlawm lawm lawm. Zem, picnic inhawi ti? An hawi taluo. Mi panga ka san ta. Mi panga i san dawk ta maw? Acha. Tu mi san dawk hmasa tak? Andrew maw? San an liu thei lo a ni. Ama ka san lem. San ding hung ama pila ka san lo. Golal, nang picnic inhawi ti? An hawi taluo e. Iem inhawi ti na san ta? Chengkawl kan rut. Chengkawl an rut. Ai mana kan fe nawk ding. Oh, bu fak ban ta ai mana fe nawk ding. Gospel nang te inhawi ti? An hawi e. Ama hi musician ni vawisun a ding DJ. Sara nang te inhawi ti? Ei fe ding an thlai lak ding ei theinghil a. Ei fe tawk naw ni naw le. Ei jersey kha ei hak seng dal thei. Kei chu suk bu mei ta, kan suk bu naw mei ta. A lo suk bu hai khawmin ei tawk tawk han la hak thei ding ni si lo aw. Voi khat thlai lak. Hi hi ei vlogger pa a na, vawisun hin duty nei ve ni. A duty ding an pek chu tuithal. Tuithal. En a turu ngei, en ro, en ro. Turu ni a. Nunghak hai le tuithal na vak nei ta va ni. Khom, ka bu lo va fel ro, ken thaw el ka ti. Hi kan bu mi thur pek a na, kan fak ta ding. Ṭhalai, RPC ṭhalai hai. Party, party. Le, hi hung ti ro le. Say hi. Hi, hi. Hi. Kan boss pa hi, kan boss pa. Ama zarin hi fak ding hai kan nei vong ni. Yau, turu hmel pa ka. Zun hnai ka, zun hnai ka kut a bal ta maw. Kan bu ka lo fak ta lei khan. Hi. Khom hi kan boss pa hnui chara mi boss ve tho a ni. Khom hi bu va thur ta ro. This is Shillong, this is life. Where there is life, there is meat. Where there is meat, there is chili. Where there is chili, there is dal. Where there is dal, there is water. Kei ka ta hlawm ti chu mi pek a, nang tama tam midang pek a. I duty zo ta maw, sir? Yes. How was it? How was it? Handsome or beautiful? Totally handsome. Bye bye. An bu daw lai ei lak a chun bu fak lai ei la lak naw leiin an bu fak lai hung lak ding a nih. A lo dek hrat te mai chun hnu ka ve tho a nih, lo dek hrat. Lo dol zo vong ta. An hnung tieng hi ruo sur a chu an hriet fuk ṭhak naw, an bu fak an hnik ta lo a. A lo fak an ta nurse nu khom. A semtu nu. Merlin khom a fak vang vang. Jenny, picnic inhoi ti? Iem inhoi tina san? Priscilla, picnic inhoi ti? A ti ding chau a nih. Hi tum hi. Esther, picnic inhoi ti? Iem i tina san? Isak khom a hung a nih. Acha. Lo bei zo vang te ka ṭam an ta. Hieng tieng ai um la zuk la ngai teh. Picnic inhoi ti ai nawn? An hoi maw, tui an hliu ta, tui a. Hoi ta awm e khan chu. Hi kei ka fak ding. Tuin kan fe ta ding a na. Kan inhnel a, tuia kan inhnel a, buai kan fak zo vong an ta, an sawl thei ta khawp el hi. An hmel a min sawl hmel thei an ta, an nui am an innui nuom ta nawh. In tieng kan inlawi ta ding. Sawa bus sawn kan hung a, ṭhen chu private motor-a hung khawm an um a. Hieng lai hi Shillong-i picnic spot, hieng lai parking thawna hmun a nih a. Hi tun kan lan nghak bum a nih, kan ruolhai. Kha po kha tuta ṭuma video ei zuk en thei ni sien. Ṭhalai picnic an hoi khawp el a, kan rengin inhoi khawm kan ti tlang a, Pathien zarin. Ṭhalai, Christian ṭhalai pawl ni angin, ṭhalai hai khawm inhoi takin hunhai kan hmang thei a. Taksa tieng khawm ni sien, thlarau tieng khawm malsawmna an dong ngei ka beisei a. Hi picnic-a inthawkin inruol ṭhatna khawm a siem nawk zuol lem ei beisei a nih. Le kha po kha ni sien, entuhai po po. In chunga lawmthu ka hung hril cheu a nih. Video thar ei hung upload nawk vat tum a nih a, chu chu ding chun lo subscribe in mi lo share pek unla. Aw, kha po ei hmu nawk hma po a dingin rengin mangṭha rawh me.